Mes chers compatriotes, mo ena leplezir anons zot ki la nouvelle saison du News Show pe koumanse sa vandredi la. Si zot anvi kone ki pou ena pou sa nouvel sezon la, be mo pou demann zot atann. Abe la, nou pe aprann ki News Show pe repran sa semenn la, sa vandredi la, avek bann nouvo sirpriz, me osi bann nouvo ribrik ek bann nouvo vizaz. Abe, mo pou dir zot, pran sa ledwa la, met li dan zot. Mwa, mo dir lekip News Show, sa sezon la, mo santi zot pou gagn problem. Si zot bizin enn bon avoka, zot touzour kapav kont lor mwa. La nouvelle saison du News Show, c'est dès ce vendredi sur One TV.